Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Namaluman kamut anagawid, Ruben. Ado ti inaramid ko di farm nanang. Kasano ket nagadumot ngamin ti dinguan mo. Naganak pa di talo akal din ko Nay, agasem ngay. Nagadon talaga. Wen nanang. Kanuan gayam. Ilakla ko da pa yung ti kagudot iktari adagay di abay tayo. Tamangala iti sabali adagay di akin kukwa di Vizcaya. Umakardan sa kanoy jayan. Kasta aya. Nagsaya atin ngay no ila ko da jay dagada ak kaabay ti pagtartaraknam kadagiti dingwain. Iso nga rod arumwarak no bigat nanang. Inakitaan no adati umana paggatang ko iji daga. Tani, nabayagajak inyapdit di bankbook ko. Sige anak ko. Panagkunakot adati umanay tanaimpud kamot. Nalaing ka nga agigam iti kwarta. Mabalin mo pa'y nga ruden ti mga asawa. Bank account lang di saritaan. Ita, asawa mo ti torong na. Kat anya nga rud ngay. Kabailam nga ruden ti mga asawa. Isu nga awan nga rud ti parikot iti dayta. Derigat na kat awan pa'y mo tinakitak nanang. Wan tamanipod na ki asawa iti sabali di ex mo kat nalipatam mo ti agdaton iti sabalay. Ala, agkantsaw da pa'y. Kat pudno mait. Ala, wunin nanang. Sige, taynak man pa agdigos. Ala, ingkan. Tamangan tayo mutin, apaman ang makadigos ka. Ay, anya mutin ti kastoy. Awanan ti panggedam. Anya nga rod ngay ka makitaltalo naklaeng. Awan pa'y ti umno apang gedak. Maadaan tayo kumamutin iti bukod tayo adaga. Nagrigat ti makitaltalon latan. Kasano ngay amaadaan tayaw no kastoy mo't titaray ti biyag tayaw. Ay na, makapaluksaw pa'y gidin. Saan Agan anos tayo latan. Anya nga rod ngay. Nagadon nga anos, makauma pa'y gidin. Gino. Agsubli tayo langan ni lugar tayo. Barang no adda ti pagtrabahuan asangputan ni Jay. Nasaysaya at pay. Kun adu ti amam mo, kun kakabagyan tayo ijay. Adu ti pagkidawan tayo iti tulong, no bilang tagkasapulan tayo. Ruben, kinasaritanak ni Pijong. Gumatang da kano iti duakal deng kan sangapulo amanak. Ni, agpapaskan sa amod da tatapidyo tatang. Wain, dumanon da kanaw ta mga sawan di buridik na. Kastaya tatang. Wain anak kaw. Inunaan na kapayan ni Peter a buridik na mga sawa. Kat inauna ka iti limatawan ki ni Peter. Siyak man ang tinakita yo ako nak tatang. Katwan mait. Sika ti pagkatangan dagiti kalugaran tayo iti maparte no dadag papaskain. Ngam di kamot lagpapaskain ang anak ko. Diyay kung magpabuda kamen kininanang mau. Dumanon tulat taday tatatang. Diyak do pa agparikot. Kitaan nyo man dagjay imunan anang asawa. At dandagiti nagsisina. At dapay na uyong ako mabil iti asawa na. Gapo iti rigat ti biyag.
At nakakaasi nga asawa, adinan makudkud tinagatil na, tanagadun ta anak na. Idinto ta siya ket happy go lucky, no kayat ko tagpaspasyar dita. Sa bagay mo't kit di Wan tatang, iso asa nagaputan ng asawan kan nakiasawa dita, ket napintas mo tibiyag da. Mangrugikit di ati kalbaryo da, nang runa no konsumisyon dagiti asawa da. Imbagak lang mo't hanya tamok ngay. Ang mga numatiliwan ka nga dan nobyam, kat si kanti sumarunong agpapaskan anak ka. Three. Ato'y nanang. Nay, apay day ta anak ko. Kwartayo, nanang. Nagadown. Wan tanakalako akmanin itidingmen ko. Isa kwartayo kan ni tatang daytan. Ay nahagyaman anak ko. Inton bigat, maala kong jidaga nakaabay ko. Nakasarita kong jakin kukwa. Siya akong timanggatang. Kasta aya. Wan nanang, isa lumawa di pagtartarak na kitidingwen. Isungarod ang mga alakan itikadkadwam. Narigat no siksikalaang taggargaraw. Tultulungan na kamot ni tatang mo ngam sa balilata no adda ti katulungam nga agbagkat kadagiti maipakan. Agbantay, agpakan kas kadano anyapay dita. O sige nanang, tagsapol ako ni tagbali na kadkadwak. Wen anak ko, kasayaatan ti kasta nga ramidam, tapno saan ka marigatan. Nagsubli kayong matgaya man diti lugar tayo, Gino. Wan, ta mabusurak ijay nakitaltalunak ijay kabangibang nga ilay. Ni, apa yun? Kasanaw kat inla ko nakit genjay daga ataltalunak. Iso ajay nakagatang. Sa balayn tinangi patalunan na. Anya nga ron nga ay. Kasta talaga tasaan tayo matakukwa ti daga. Wenang nabayagan asya tinang taltalon iti dayjay adaga. Kasjay ki din tinaramid na. Inla ko nalata nakaslawan anyaman na. Ala, sana niya agsakit tinakam mo. No kayat mo, sikantikad kadwa ka mga sikaso kadagiti dingwan ko. Ha? Ay na, imbag ka pa ita. Damag ko nga sinsado kan. Nagado ka nun ti dingwan mo. Kaasi ni Apo, napadok mo. Imbag man. Ay, siyak ti awanin na talaga. Awan san ti aasenswak. Sapay talaw ti anak may ni bakit kaw. Sana bali tanakatalo kayo ni tanak. Siya ngay, namulos. Unang agum-umakan ang mga apraws iti ribo-ribo apirak. San mo't? Nalabos mo't daytan. Sige nga Rudain. Siya akong ti alaam akadkadwam iti farm mo. Di kagdanag. Nalaingat nga agasikaso kadagiti dingwan. Unan sika na talaga. Ay na, agyaman ka. Damat laangan ti panggida kiti panagsublim iti lugar tayaw. Kantap no di ka marigatan. Agpaarami da kiti mabali na pag naidan nyo J Farm asang kapamilya. Tapno saan kayo na marigatan? Ha? Agpaisaw? Wun. Siyempre, kita mo ti pagsayatan nyo asang kapamilya Tapno agbayag kayong agbali na kadkadwak. Ken siyempre, awan sabsabali, tagayem ta, Gino. Tatang, mangkita kayong tuman iti mabalin ni agaramid iti pagnaidan ta Gino asang kapamilya J Farm. Agparamid kay ti balay? Wan tatang, tapno matulungak mo't da Gino amang rugi. Mayat, dayta na panunot mo anak ko. Kita ti pagsayaatan ti padama tao. Wan tatang, nangrunak at gayem ko ni Gino. Iso atulungak mo't. Barang no makaala iti idea iti farm, kat gagatan na tagtrabaho, kat makaalan tumot iti bukod na adaga. Sige anak ko, tamang kita ako iti mabalin nga garamid iti pagnaidan da iti farm.
Anya ngay. Kaya't yung kaditi napaarami da pag naidan nyo iti pamilyam diti farm? Una, nagmayat to pa'y. Isu akayat ko launay. Libre pa yan ti pag naidan may. Kan, adda pa'y pagswildwak abinulan. Agasam nga dayta. Nagmayat atalagan ti biyagmaw. Baknang kan, Ruben. Kabailamon ti mangsweldo iti agtrabaho para kang ka. Siyak ti awanan. Kastoy latan ngagnanayawn. Ada yung mat day tangay bagbagam Anya baknang? Ada pagbiyagan ko nam Saan na baknang? Iso lang nga iso dayta. Talaga abaknang kan, Ruben. Bastag sa lukag tayo laeng. Buyugan tayo iti kararag kan nasayat ni aramid ti tunggal ganwat tayo. Tapno saan na tayo mat abaybayan ni Apo? Kat itulok na ti kayat ti puso tayo. Tatang, sumurot kayo ka DJ Farm? Saan pa lang anak ko? Tanay, medyo madmaditirik na. Sayang, sapay kunayo mapanyo kitaan di anak dagiti baka. Wan nga raw, hangam sa nabalay. Ta sumurtak tao na sumaronaw. Nairanamot nga na si Makay titumang ko ita. Di yung amin sobrang ti karne Tani, saan anasayat da ita? Wan, kastamot aramidag. Jak subsobraan. Pasat at talaga ti panaglakay ti nagado arikrik naan. Alang arod tatang. Siyakpay lang arod ti mapa ni J Farm. Nay, adda ka mat, Ruben. Wan man, Gino? Ipakaamumot ano kasta nga umay ka ditaw Ha? Umay ka matlatan no kay kayat mau. Kaslawan ti sabali at tao ditaw Nay, Gino. Apay ko mga ibagak pay lang na umayak dito Kat kukwak mat day ta farm. Kahit kadkadwanak laeng, kasta ka di. Gino. Naglastog ka matay. Kaslaawan ti maitultulong ko ken ka. Ay sus, Gino. Awan ti kasta panunot ko. Kasla napudot ti ulo mita. Sa nagapaw takukwam daytoy apagtartarak na ni ti dingwing ket kunamlan asino kamaten a boss. Nay, Gino, sabalin ti ibagbagam. Awan ti kasta panunot ko. Hala, nagkaroon ni Gino. Anya nga iti nakabasulak kan kuha na. Pakabasulak nga rod no sarong karak ti impundar ko pagbiyagan ti pamilya. Ni, apay nga kasla nagrasay matan ti manok diti pupukan da. Ken, agore ka. Ayan na nga di burik a manok a paborito. Kayat ko akit kitaan da di umayak dito Ngam, apay nga yawan matan. Ni, ora di kawitan a nagatidog ti ipos na. Awan matan. Sapay kayat ko da di ang manador, tanagmayat ti Polina. Ayan dan nga Delia! Delia! Apay Mang Ruben? Ayan ni Gino. Kunak no sumurot diti pupukan dagiti native a manok ng mawan mo. Ha? Ahay kwa, adda na panan na. Imbaon kwa na pan nagsakdo iti danom tane, awan mo ti mainom. Sige nga rod, oray lang nagsubli. Apay nga min, adda ka di pariko? Ni Gino lang ti kasaritak Delia. Tamok nga iso ti makasungbat iti saludsod ko kan kuana. Kaya't nakano ka sa Ruben. Gino, adala nga min damagag kan ka. Anya dayta? Kuha nga min. Diyak mo tan makita dagiti native a manok aburik. Kan, diyak kawitan na nalabagang atidog ti ipos na. Anya? Adda ayamat ti kasta a manok ataraken ka. Adda. Dahil nga rin ti pagayat ko akit kitain. Kan, mas dawak takas larim masay dagiti native a manok. Ruben, sabalin sa amatin ti kayat mo asawan. Ibagamlaang no pagtatakawan nak. Ala, sana kasta. Agdamdamag aklaing. Ket no kaslakastan ti turong ti saom.
Isong ibagam laeng no pagtatakawan nak. Aramidag ti amin at trabahok dito'y farm mo. Kalpasan na, pagtatakawan nakpay. Anya kamutan? Saan nakasta ko nakmanen? Agdamdam magaklaeng tamas mas daawak ngamin. Makapasakit kamot itinakam. Ala, pasensya kan Gino. Ngam kasakin ko ko iti day ti bambantaya ma-farm. Karbangak ang mga muna niya ti mapaspasamak ditoy. Ta saan na sinsinan ti magasgastos tapno mapaado lang dagiti taraken ading wen. Lastog aruben. Gaputan na saya ati biyagnan. Kunamlan asino matain. Ay na, dandanik ladanugan itayan. Ala, di mo aramiden ti kasta. Nagadun tinaitultulong na kada tayo. Kasano no papanawon na tayon ditoy. Pagtrabahuam ngay. Kaakaiso na mayaten ti biyag tayo ditoy. No naglastog mait. Kunamlan asino a boss. No jak lang makapagtepel. Talaga ang makabil kaon. Sumardeng kan. Sana nasa yater aramidem. Si kalangarudem tinagbasol, si kapay tinatangsit. Agbaliw kakit din. Tapno bumayag tayo ditoy. Sana nasaya at timang lamang. Nang runakit nasaya at abos ni Mang Ruben agayim mo. Aguray ka man dalen. Apay kasla isakit mo ni Ruben. Kat siyak ti asawam. Siyak ti agtrab-trabaho para kada tayaw. Gapot agdadata a makitkita ti madi nga aramid mo. Kasanon, numaamuan ni Mang Ruben dayta, papalan tayo. Awanin ati masarakam nga amo akaskin ni Mang Ruben. Dumarting kan. Kontrabida ka. Imbes ngayon am amin ti ganwad kaw, tapno daras a pumintas ti biyag tayaw. Saan ani Ruben laeng ti umas asinsaw? Gino, dakes nga apal daytan. Sa anak nga umapal ken ni Ruben. Alawanen, kaslaawanen timbagak. Saan manen amalmalpas dayto asaritaan. Madia, nagkarumatan da di Gino. At dan samotan ti milagro nga aramiden ta kadagay ti dingwo na bambantayan na. Nagrigat pa ikit din tagsaukan ko na atatang. Takas na siyakmatan ti makabasbasol. Sana mabalinakas ta. Di mo itulok nga isukid din ti umasta kas labos. Laglagi pa matangtang danam ni Gino. San alibre ti kadada sang kapamilya jay. Naggasat na pa'y nga ron ta binulan niya kami day ti abastuda. Nakakitaan na nga iti bosa kas ta. Tatang, Di mo itulok nga agrom da dya tao. Sana mabalin ti kasta nga ramid na. Nagadula nga ro din ti na itultulong mo kenkwana. Ngam si kapay tilokon na. Maday, di mo itulok anak kao. paliwak lang ang tatang. Tinasaya at mapanak mo na G-Farm. Sa nabalay, ta medyo mayat matantirik na. Sigurado kayo, tatang? Wine, agin papasyarak man na jay tapang kita kitigaraw na. Agannad kayo, tatang, ah. Ang mga numaranaan nyo anapudot ti ulo ni Gino. Anya? Iso pa tinapudot ti ulo na? Kat iso lang arudan tinakadkadlaw nga damilagro nga raramidin na? Tatang, Maday, ti kasta kita ti tao. Awan utang da na imbaga na akam. Nupod no ti atap mo nga damilagro nga raramidin da. Gino, adda ni Tata Dulpo. Apay nga dati ama ni Ruben. Umay na ka siguro ka sa ua. Anya, Mapankan iti ayan na. Di mo pagururayin jelakay. Gino, di ka man nagkasta-kasta. Nakasingsingpot ni Tata Dulpo kada tayo a pamilya. alawanan. Mabitlaan, tamapanak itayan na. Agasum nga'y tanasao adagos ni Ruben tinadlaw na iti kamanukan. Nakaskas daw mo't nga main, tadagpo ka wading wine. Tata, nalabit ang nakabulos laeng jay manok ket kinanti beklat. Anya? Saan nga dayo ang mapasamak ti kasta? Isu asaan kumamait nga agpabasol ni Ruben nga adda maday nga aramid ko.
Saan na ka matapapabasulan? Ngam ti maday kat ipilit mo nga awan ti burik a manok. Kan awan ti nalabaga kan ati dog ti ipos na kawitan. Ha? Naklatak lang amin, hindi kinasaunak, tata. Di kagdanag. Dinton maulit ti pan nakapukaw dagiti da dumaadingwen ditoy. Oh, kita am da ito, idalin. Ne, nagadunday ta a kwarta. Wana, upat akal ding tinailakok, ita ko naman. Anya? Ay, ala ka, Gino. Di ka kadi agsardeng itikas ta nga aramid mo. Kontraen nakmanen ako nak. Nagadulang aruden a kwarta dahi tamulmulagatam. Kontraen nakpailaeng may. Kasano, saan anasaya at dayta? Kaasimat ni Mang Ruben aluklukwan ken lamlamangam. Kasano kaasay kat nagadung aruden ti kwartana? Simpleng bak ng dayjay. Isu asaan nga rod akaasay. Data ti kaasay no saan ta nga aramaten ti utek ta tapno mairanod tamat. Wen angam nagsayaat kada tayo a pamilya. Itud na amin ang masapsapol tayo. Nagdakkel ti sweldo mabinulan. Anya pa'y lang aya ti sapulem. Sapay gayim mo ni Mang Ruben. Saan tayo nga umasenso no kanayon nakakontraan dalen? Diskarte ti awag ditoy. Kontrabida ka babae? Apay nga eh. Awan mo tindag iti upat akal di nga kalalay nga nati kadakkel na. Oray ka sa no ti kaado dagiti kalding. Amuklatan no anya ti mapukpukaw. Ruben, pirmi mati pa nang kitkitam ka dagiti kaldeng. Kwa. Owan man ta, nagmayat dakit kitain. Wana, nagmayat da talaga kitaan. Nagalistuda nga umadaw. Agyaman na kiti pa ng tartaripatom kadagiti dingwen, Gino. Di kagdanag tararamidek lang ti rumbang. Kakaysuna nagdakkel ti pasweldom kanyak. Iso asay saya atek mat nga ron ti trabaho kas katalek mo dito'y farm mo. Boss! Sige tenakman kitaan dagiti baka. Pakanak idan, boss! Apay nga agsasarunumot ta na mapukpukaw dagiti tarakan ni Jay. Wan nga rod tatang. Sabali na talaga ti kahit asawon da ito anak ko. Lumabasak pa, Ruben! Kakadulpaw! Sige lang, tata. Wain kaka. Aywan gayam! Nagimas man jay kalding anagatang ko jay farm mo, Ruben! Anya. Ginatang yo, kunayo, tata? Wan, ginatang ko kan ni Jenaw, tay sumut ti katalak mo jay. Kinuna na nga iso kano ti pangibagaan no adda ti magatang ijay farm mo. Anya. Mano ti ginatang yo, tata? Dua ti ginatang di manugang ko. Dua mo't kanyak. Tata? Sige, lapsan kayo pa itamapanak man ijay daya. Wan, tata. Nagawan a babain da jagayim mo, Ruben. Mananggum daway. Siyak man ti mapanitayan na tapagtalawa kitan. Saan, tatang? Baybayandak lang ang mga sulbar dito eh. Diyak kahit may ramraman kayo. Tamakita kat sa bali ni Gino na makaungat. Gino, manon nga aldaw asaan nga imay ni Mang Ruben diti farm Kadi mayat. Maaramid kumati kay kayat ko.
nagadon a manok ken itlog ti manok, tinailakok, ken adamanen ti dua akalding a nailakok. Gino, aglablabas kan. Husto kumadaytan. Pasardingan nakmanay, apay ayatunggal adda aramida ket kontraam. Maamakak iti mabali na mapasamak. Kasanon, numaduktalan ni Mang Ruben ti aramid mo. Di nan tumaduktalan, tamuleng-leng dayay. Gino, Kita, saan ngay imay dito'y farm itimano nga aldaw, ta? Natalek unay kanyak. An nadak amin agaraw ko. Iso nga awan to nga rod ti maamuan ni Ruben. Utek ti aramaten, tapno pumintas ti biyag. Kastalaeng dayta, dalin. nga uray maagrabyado ti pada matao. Manan, makauma ka akasasao. Ha? Ne, jay motorsiklon samot ni Mang Ruben dayjay. Nay, unag paisuwa. Nakalagip man ngay may ditoy. Umay na siguro sa rungkaran dagiti taraken ditoy. Nay, di kagpadlawan ko na ah. Normal laeng tigaraw mo, dalen. Nakapasyar ka man dito, Ruben. Kunak man no nalipatamon ti umay dito. Ano nga minti na si Kasok, Gino? Kasta, pagkwartaan manen siguro niya. Agasam ta saan ngagsarsardeng ti kwarta ang maipispisaw di tabulsam. Gino, kayat ko ti mga nga itipaskan di ti farm. Anya, Agparti tayo iti baka kas kadakaldeng. nay, anya nga iti pasken ang masilibraran. Maamwam tulat ta. Basta mangayab kanto ito maagparti tagpaskan tayo ditoy. Agpakan tayo kadagiti kaaruba tayo diti farm. Wala, dahi talaga ayam. Awan problema. Palastog, Ruben. Agpapasken ki din dito'y farm. Kaya't na nga ipakita nga adaw ti dingwen na dito'y. Siyakmet nga raw ti agtartarakan. Sika ti agtartaraken, ngem ni Mang Ruben tinang paado. Adon ti dingwen ditoy idi imay tayo nagdapat diti farm na. Sumarten ka andalain. Tungpalim lata nga minen ti bagana. Awanen ti adupe asa ujino. Tagtrab-trabaho kamet iti babaen na. Nagadumot din ti may naglamot kadagiti sagana na parte. Kasta nga rod ti kaya ti Mang Ruben. Palanggwad, Ruben. Ay na umay kakit din. Asikasun ta dagiti sangaili. Apay kumada ta ti mga sikaso. Isuda ah. Isuda mo't pinagpaskan. Huwag gaya. Sino dagiti nakatugaw iti dayji abanda? Jack am mo dagiti ah. Uray siya. Jack am mo ida. Inayaban na siguro ang pagpalastugan na ah. Lastog at talaga ni Ruben. Kakaruba diti farm. Agyaman nak unay iti umayo dito yan nakipagragragsak kada kami. Nakamikit iti agyaman ti tapinakan na kami. Pakaragsakak na ita kakaruba. Nangangayak iti kasla ragragsak. Tapno amok kada kayo tagbali na kaaruba yo diti farm mi. Dagiti kabarbaro nga agbali na kadkadwak diti farm. Sastagayan, ano? Nay, apay ngay bet, adda kami dito'y akadkadwam iti farm. Nasasayat dagiti pinilik nga agbali na kaaruba yo diti farm. Isa pa check nga awan to ti rumswa parikot. Ket sapay la kuma, tamaragsakan kayo iti kadda ti kabarbaro a kaaruba yo. Tadatayumot lang tagtitinulong ditoy no bilang taadda ti agkasapulan. Tarbes, tayo baro. Agyaman nak kada kayo ang nagsasaya at akakaaruba mi dito'y farm. Apay ngay adi mo yung bagbaga kanyak nga adda alaam akadwami dito'y farm.
Kaslawan sirbik akatalik mo dito ya. Ba nagapagbababawya ka nagtalagkan ka, Gino? Ha? Sa anak amulenglang, tap na agul uli magaklatan iti nagmading aramid mo. Pasensyakan. Ngam sa anak akas iti pagarupam amulenglang. Ruben, Agyaman ka pa'y ngarot ta saan ka nga ibabay niti sangwanan dagiti ka aruba itay. Jack imbas kag kadakwada ti mading aramid mo. Tapno nasayat lata ti imahim a pumanaw diti farm ko. lastog ka. Sikat ti lastog. Naamuak ti panangluklukom kanyak. Awan mo't siguro ti makunam. Tanakakwartakan iti nagdakkel diti farm ko. Ha? Anya ka din tayo talay bagbagam. Nagsasaw ka? Kasla nagdakkel launay ti pasweldong kanya. Dakkel mo ta talaga. Ngam saan ka pa'y anapnak. Kat pinakibiyangam dagiti dingwan ditoy. Nagpaimuntarak iti kamera iti aglawlaw ti farm. Kat naglawag ti nakitak nga inararamid mo. Anya? Saan laday ta? Testigok pa'y dagiti nagilaklakwam ka dagiti nagado adingwan diti farm. Ruben. Sayang ti panagtalagkokon ka, Gino. Nagpintas ti planok para kada kayo iti pamilyam. No maanusam na kumatag trabaho kanyak iti nasayaan. No saan nak kumaalinuklo ko. Amom ka di apanggap ko ti mangtad kang kay ti pagtarak nam iti bukod mo adingwen. Ibingayan ka kuma iti paadwam atarakan akabukbukudam. Ngam nagmadi ti impakitam kanyak. Ruben, pakawanan nak. Mabalin ko abaliwan ti kababalin ko. Ituloy mo ti planong kanya. Ikarik, agbaliw akon. Pasensya kan, Gino. Ngam awanan ti panagtalikkukan ka. Dinadael mon anamin pinsan. Saan asi ka ti klase ti tao arumbeng a matulungan. Iso ano say-saya atan dagiti kabarbaro nga agbalin a katulungak. Isuda lang ti pangipaayak iti dayta. Ruben, ikan na kumaiti may kadwa akong daway. Tapno ipakitak ti panagbaliw ko. Agayim tamat, Ruben. Saan ka di? Di nagpapanawan dito'y farm mo. Awanin ti masarakak apagtrabahuan akas dito'y. Naluwanan ti biyag mi dito'y. Pangaasim, maasi kay ti pamilyak. Di mo aramatan ti pamilyam, Gino. Tasakbay akasyan ka. Kinaasyam kumapay nga imuna ti bagim, agraman ti pamilyam. Tauraan niya pa'y tararamidag. Diyakon maisubli ti panagtalikkukan ka dinadael mo. Ruben? Saan ka nagkurang ka? Pinakitaan ka itinasayaat nga ehemplo. Kasgayem mo. Kan nakitrabahuam. Ngamdakas lata ti sinurot kan insubad mo. No nagaramid ka iti dakas. Di mo nga rodnam namagad anasayaat mo ti maisubli. Wano maisubad iti dakas nga aramid mo. Tito Kapitulo 2, versikulo 9, ngaging ga iti Jes. Bagbagaamet dagiti pad-adipen, tapno pa iturayan da kadagiti apuda metlaeng, amangay ayuda iti iso amin, sanda ama nagsumbat. Adida agtakaw, no diket ipakita dati iso amin apan nakatalag, tapno iti iso amin, arko sanda iti sursuro ti Diyos, ama nang isalakan kadatayo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click